Tugas nami ale Tuhan. Dison hami Tuhan mangido sai anggiat lehon ma di hami kesehatan dohot ganjang ni umur ale Tuhan. Tuhan, nang songon i pe ale Tuhan dongan-dongan nami na hurang sehat, na so dapot karejo, na lagi sikola, sai anggiat ma Tuhan mamasu-masu halak i ale Tuhan. Tuhan, nang songon i pe Tuhan angka dongan-dongan nami di parserahanan ale Tuhan. Lehon ma leleng ganjang ni umur tong ale Tuhan. Ramoti nasida ale Tuhan. Padao sian parmaraan ale Tuhan. Tuhan, nangkin nunga dibege hami hatam na tarsurat i ale Tuhan. Sai anggiat ma i gabe pedoman di hami bagas ngolu-ngolu nami ale Tuhan. Mandalanhon ngolu-ngolu nami ale Tuhan. Tuhan, dison hami pangido ale Tuhan, di angka natua-tua nami Tuhan, na hurang sehat dohot na lagi karejo ale Tuhan. Lehon ma leleng ganjang ni umur ale Tuhan, lehon ma kesehatan. Asa boi halak i Tuhan mangarorot hami angka gellengna on ale Tuhan, tarlumobi di jolom ale Tuhan. Tuhan, pardosa na godang do hami ale Tuhan. Hapushon ma ale Tuhan na gabe penghalang di bagas ngolu-ngolu nami ale Tuhan. Tuhan, di bagas borngin on ale Tuhan, dung sidung hami annon maracara on ale Tuhan, i ma acara singkat na manjaha na tarsurat i ale Tuhan. Di na lam moru ma annon hami ale Tuhan, ramoti hami Tuhan, padao hami sian parmaraan ale Tuhan. Lehon ma hami di bagas nipi yang indah ale Tuhan. Asa boi muse hami Tuhan di bagas manogot ni ari, boi mangulahon ulaon nami siap ari ale Tuhan. Tuhan, dison hami manjalo tangiang tu Ho ale Tuhan. Sai anggiat ma hami sude angka na di jolomu on ale Tuhan, sai dipasu-pasu ma ale Tuhan, tarlumobi di jolom. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Amin. Amin. Amin, amin, amin. Oke, terima kasih semuanya yang mau lanjut.